Y Ganolfan Cwiltiau Llanbedr Pont Steffan. Ar y ddeunawfed o Tachwedd, aeth cangen Pencader a'r Cylch I Llanbedr Pont Steffan I ymweld ag arddangosfa o gwiltiau gyda Jen Jones ar y stryd fawr. Cawsom groeso hyfryd gyda choffi, cacen a chlonc yn y caffi drws nesaf I ddechrau diwrnod ac wedyn mynd I weld yr arddangosfa. Roedd yna hefyd oriel yn llawn o waith Kevin Burgess a wnaethpwyd wedi iddo deithio I India I weld pobl lleol yn gwehyddu ac wedyn creu darnau o'i waith celf, manwl, lliwgar ac unigryw ei hunan a oedd yn creu naws o'r wlad ym mhob darn. Ymlaen wedyn I weld fideos o rai o'r gweithgareddau eraill sy'n cymryd lle yn yr amgueddfa ac yn olaf cael cyfle I grwydro trwy'r siop ddiddorol I weld y cwiltiau a'r holl eitemau diddorol sydd ar gael yno. Erbyn hyn roedd yn amser cael crwydr o gwmpas Llanbed a chael cinio cyn mynd adref. Dyna beth oedd mwynhau diwrnod allan.